Kita samperin yuk. Bu, anaknya ya, Bu. Ibra, kamu punya uang nggak? Kalau punya kasih tuh, kesian. Ada aku 10.000, kita kasih aja yuk. Ini uang, Bu, buat jajan. Kak, ibunya nggak ngomong-ngomong. Mungkin lagi sedih kali, Bra. Ya udah, Bu, Ibra pamit dulu ya. Zaman sekarang emang udah aneh, RT RW pade-pade nyeleneh. RT betang-tang, RW-nya beteng-teng. Semua masalah dianggap enteng. Ini cerita di kampung kita, yang ada cuman ya kita-kita. Jangan serius, anggap bercanda. Yuk kita nonton di RT RW. Hah, lu pada nonton ya, biar pada terhibur, biar nggak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Mas Gito kegiatannya apa aja sekarang nih? Bisnis, Pak RT. Bisnis apa? Bisnis opak. Waduh, mantep. Boleh juga nih saya ikut nih buat nyari sampingan. Orang di onlinein Pak Pansip. Online Mas Gito, gaya bener. Opak aja pakai di onlinein. Sekarang zamannya udah canggih, Pak RW, apa-apa serba online. Di Bang Opak doang kan pakai online, ongkosnya lebih mahal kali Mas Gito. Opak saya bukan opak sembarangan, Pak Hansip. Opaknya rasa stroberi, coklat, macem-macem. Ah, yang bener aja Mas. Masa opak aja pakai ada rasa coklat? Udah modern, Pak RW, harus pakai rasa. Oh, ngomong-ngomong ada stok nggak buat tester? Aduh, ujung-ujungnya minta gratisan Pak RW kayaknya. Tenang, Pak RW, buat Pak RW udah ada rasa spesial. Rasa apa Mas? Mungkin lain daripada yang lain kali ya rasanya. Rasa gratis, Pak RW. Emang enak. So, Mas Gito, ronda diterusin ya. Ya, Pak RW. Pak RW pulang dulu, mau ganti baju. Ya. Siap, Pak RW. Astagfirullahaladzim. Ada apa Pak RW? Lihat mana Pak? Kuntilanak. Iya bener Pak RW. Kuntilanak tusuk. Ah, bener Pak RW. Iya, ya, kakinya ngambang. Pak RW, gimana nih? Bikin serem aja nih kampung kita. Pak RW, nek kaya ngene aku ora sida rondo, Pak RW. Aku mulih, Pak RW. Jangan pulang. Kalau lu pulang nanti si Usup ikut pulang. Aku wedi, Pak RW. Pak RW juga wedi, Mas Gito. Pak RW, wedi apa sih Pak RW? Ah, Usup. Umasan jeplak be. Sup, gimana nih? Kita maju takut dia turun, kita mundur jauh. Bagaimana Mas Gito? Kabur. Kita kabur aja ya. Pak RW. Mas dia lagi meleng ya. Bro, cepetan, Bro. Ibang jam. Cepetan. Ibang jam. Kamu, Bro, siap-siap aja. Pegang senjata yang benar. Siap, Dan. Kita jangan sampai ketahuan sama timnya si Nopal. Nanti kalau kita ketembak bisa kalah kita. Siap, Dan. Kamu siap, tapi senapan kamu digituin. Bang Ajam, ini tempat ibu-ibu bawa anak. Ibu-ibu bawa anak, Bra. Maksudnya? Iya, semalam dia bawa anak, aku kasih uang aja. Terus ibu-ibu itu bilang apa? Ibu-ibunya nggak bilang apa-apa. Diem aja. Diem aja. Jangan-jangan Jangan-jangan apa, Bang Ajam? Emang kamu nggak tahu, Bra? Sekarang banyak hantu keluar malam-malam. Berarti semalam hantu dong. Udah, Bra. Sekarang kita ke sana dulu yuk. Jangan sampai ketahuan musuh. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Nah, semangat rondannya. Oke, siap. Biar aman ngomong kita. Pak Edi, ini masalah kampung ini. Kagak ini. Bener suka makmur nih masih wilayah kita ini. Tapi kelewatan tadi kita ini. Kagak, bener. Pak Edi, kayaknya kampung kita nggak seserem ini dah. Serem bagaimana sih, Lim? Ini masih suka makmur. Pak Edi, suasananya horor banget ini kita. Pak Edi, saya jadi ingat Pak RW sama si Usup ketemu kuntilanak. Kuntilanak. Ketemu di mana, Lim? Kok jadi merinding nih? Kuntilanak kan pindah-pindah, Pak Edi. Kentayangan dong. Jangan-jangan ntar nyamperin kita nih. Merinding banget. Kenapa ya pada merinding? Sama saya juga merinding, Pak Edi. Pada ngapain lo? Ternyata yang kita didatengin tuh. Iya, Pak. Pada ngapain lo di wilayah gua? Kagak. Kita cuma tugas ronda. Bener Sumpah, dah. sumpah lah, sumpah bener. Sumpah bener. Kalau nggak percaya, tanya aja Pak RW. Hihihihi. Pak RW siapa yang mau ditanyain? Lu pada mau aja ditugasin. Lim, Lim. Suaranya kayak kita kenal nih. Iya Pak Edi, di suara Pak RW. Wah, ini mah gua. Pak RW, kayak kagetin aja Pak RW nih. Pada takut beronda lo. Baru begitu aja lu pada takut bagaimana ronda sampai pagi. Bukan masalah takut Pak RW. Kata Salim, kemarin Pak RW katanya ketemu sama kuntilanak. Iya, di sono ketemunya jauh, bukannya di sini. Jadi di sini nggak ada Pak RW. Di sini mah kagak ada, Id. Kalau ada juga gua gigit dia. Pak RW, kata Usup kemarin Pak RW ngibrit duluan. Gua mau ngikutin si Usup aja. Masa si Usup kabur, Pak RW enggak kabur. Ah, Pak RW itu mah 11 12 Pak RW. Pak RW, denger nggak? Suara apa itu? Pak RW, kayaknya suara dari atas sol. Kuntilanak. Kuntilanak. Bener tuh Pak RW, kuntilanak tuh. Lah, iya apa itu? Ya, dia nongol lagi. Gimana Pak RW? Kita ambil langkah 1000 nih. 1, 2, 3, kabur! Oh, nih gue sakit kapan sembuh ya? Gua kesian si Usup tugas tiap malam sendiri terus. Mana sekarang kampung kayaknya lagi keadaan mistis begini. Banyak-banyak aura-aura gitu, serem-serem. Dia tuh pengen jagain Usup. Biar mana dia bisa seger, kenapa gua kagak ya? Mana ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RW. Woi, bilang lu. Tak, gimana tak? Udah mendingan lo? Jangan lama-lama Bang Sarta, sakitnya. Sehat, sehat, sehat. Gue juga pengen banget poy sembuh. Udah kesian sama si Usup, kerja sendirian tiap malam. Kata gue denger-denger kampung ini katanya lagi genting, banyak misteri. Ya Pak RW? Nggak salah tak tuh. Pak RW udah 2 kali ditemuin sama hantu. Yang bener Pak RW, hantu apa sih emang yang pernah ditemuin? Kuntilanak, poy. Kuntilanak Pak RW. Susu bagaimana susu itu? Pak RW ntar dicekek lagi sendirian tugas kalau malam. Ya, tak. Kuntilanak kasihan lihat susuk, mukanya melas. Bukan begitu Pak RW. Biar kata begitu, dia sahabat saya Pak RW tuh. Usup mah sahabat kagak setia tak. Maksud lu apa, Poy? Ya masa Sarta sakit, dia nggak ikut-ikut sakit Pak RW? Oh begitu. Iya. Poy, lu ntar gua siangin lo. Masa Usup sakit gua sakit? Ntar kampung siapa yang jaga Pak RW? Iya. Boy, gimana kalau Sarta sehat, Usup sehat, lu yang sakit? Ah, nggak mau, nggak mau, nggak Nah, mau. itu lu aja kagak mau sakit. Pak RW, maaf nih, saya belum bisa tugas dulu ya. Belum sehat bener kata dokter, saya suruh banyak istirahat Pak RW. Maaf ya Pak RW. Iya, tak. Mesti jaga kesehatan, tak. Lu jangan banyak keluar malam, sebab sekarang lagi banyak kuntilanak. Pak RW pakai nasihatin begitu. Emang saya bocah. Yaudah, Bang Sarta, Pak RW mau ke Pak Ustadz dulu, mau nanya-nanya nih tentang kuntilanak itu, mungkin dia ada doa-doanya, ya. Udah tak, biar cepat sembuh ya. Makasih, Poy. Ya, tak. Cepet sembuh. Pak RW, makasih Pak RW ya. Cepet sembuh ya. Iya, Pak RW. Assalamualaikum. Salam. Pak RW, Pak Edi, ini kampung sepi amat, kayak nggak ada warganya Pak RW, kampung kita. Kan udah malam Pak RT. Oh iya Pak RW, Pak Edi katanya kemarin nemuin kuntilanak ya? Bener Pak RT, baru kali ini saya ngeliat kuntilanak. Merinding banget saya, serem banget. Ih, Iya Pak Edi tuh, yang kita lihat kagak gendong anak. Itu kayaknya nyariin Pak RT tuh ya Pak Edi. Ah Pak RW ada-ada aja, mau saya punya utang apa sama dia? Kali aja yang digendong tuh anak ente kali teh. Ya bisa jadi Pak Edi. Ah Pak RW, Pak Edi, masa kuntilanak hamil sama saya? Emang Pak RW tahu kerjaan lu. Wah Pak RW bener-bener nih, bercandanya kelewatan Pak RW nih. Yaudah kita jalan dulu dong. Jangan-jangan ntar ketemu kuntilanak lagi. Ayo deh Pak RW. Ayo. Tuh, Pak RW, Pak Edi. Kok ada cewek tuh berhenti di situ ngapain ya? Lah iya tuh teh, ada cewek kayaknya cantik dah. Nah, jangan-jangan yang semalam kuntilanak. Ah Pak RW, masa kuntilanak berdiri di situ ngapain Bisa dia? jadi. Cewek. Pak RT, jangan sembarang manggil. Jangan-jangan yang semalam itu kuntilanak. Ah, Pak RW curiga aja. Teh, itu mah kuntilanak teh. Yang semalam di pohon rambutan. Lah, kalau yang semalam berarti kuntilanak beneran itu. Ah Pak RW, Pak Edi bercanda aja nih. Tuh, itu mah bener tuh yang tadi malam tuh kuntilanak di pohon rambutan. Kalau semalam kuntilanak beneran dong itu. Teh, Ah bener Pak RW, Pak Edi. Merinding. Wah bener Pak RW. Ah kamu. Enggak, kan kata bebe aku banyak kuntilanak malam-malam. Iya Jam, aku juga dengar. Makanya gak, kita ngeliat yuk di kuburan. Siapa tahu kuntilanaknya lagi ngaso tuh di atas kuburan. Ah bener Jam. Ya bener lah, makanya kamu jangan ketawa, nanti diparanin loh. Jadi yuk kita lihat kuntilanaknya. Mana Jam, nggak ada kuntilanaknya Jam. Dia lagi belanja kali di pasar pagi-pagi. Terus gimana Jam? Yaudah kita pulang dulu, nanti siang kita kesini lagi. Siapa tahu ntar siang kuntilanaknya udah ada di sini. Yaudah yuk. Yuk. Ya mudah-mudahan ada di sini nih. Siapa tahu kuntilanak dari situ loh harinya. Assalamualaikum kalau masuk kuburan. Iya. Assalamualaikum ya ahli kubur. Pak RT, Pak RT yakin nih di kuburan ini ada kuburan yang berlubang. Usaha dulu Pak RW. Kalau di sini ada yang berlubang, berarti kuntilanak dari sini Pak RW. Ah, Pak RT, Pak RW, setahu saya kalau kuburan berlubang itu bukan nggak harus kuntilanak. Bisa aja itu dari tikus atau longsor. Iya Pak RT, jauh-jauh kita cuma nyari kuburan yang berlubang doang. Tenang Bang Lempoy, namanya juga usaha. Ikutin aja lu mampoy, namanya usaha. Abah, Umi kan takut, Bah. Orang mah ngajak jalan-jalan mah jangan ke kuburan, ke pantai gitu, Bah. Ini juga jalan-jalan Mi, namanya jalan-jalan religi. Udah aja Pak RW, pakai berdalih segala, bilang aja nggak punya duit. Ya udah kita cari kuburan yang berlubang. Ayo, ayo. Bapak, bisa saya bantu? Maaf, maaf, Pak. Saya mau cari kuburan yang berlubang. Kuburan berlobang. Kalau lubang yang udah digali udah ada Pak di sana. Maksud saya gini Pak, kuburan yang udah jadi, yang kuburannya berlubang. Waduh, jadi bingung nih saya. Kalau kuburan berlubang nggak ada. Ini begini Pak, di kampung saya itu ada kuntilanak. Siapa tahu di sini kuburan yang berlubang. Nanti kalau memang ada yang berlubang, kuntilanak itu saya manterin kemari. Abah, nganterinnya pakai apaan? Umi, sekarang mah udah banyak ojol. Pak RW yang tanggung jawab. Nanti Pak RW aja yang nganterin itu. Betul, Pak RW nganterin. Segala pakai ojol segala. Oh, itu mah nggak ada Pak. Ada juga yang baru digali itu pesanan orang. Jadi Pak, emang itu nggak bisa. Kuntilanak kita barengin aja di lubangan itu yang baru digali. Biar penghuni yang baru punya teman Pak. Gua nggak bisa begitu Pak, nggak ada sejarahnya. Jadi gimana nih Pak RW? Kuburan yang berlubangnya. Ya udah, Bah, kita cari tempat lain aja. Mungkin bukan di sini kali rumahnya. Udah, Pak RW, udah jenuh ini. Saya kan fobia sama kuburan. Ya udah, Pak, kalau di sini nggak ada, mas saya mau cari tempat lain dah. Permisi ya. Permisi, Pak ya. Baik, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih, Pak. Ya, sama-sama, Pak. Ada-ada aja nyari kuburan berlobang. Sini, Pak RW, masuk. Nah, kita makan bakso di sini aja, Pak RW. Di dalam penuh tuh, tau sendiri. Rame kan bakso Pak Joko. Oh, ini yang namanya bakso Pak Joko Parakan. Iya, ini yang saya janjiin dulu itu, Pak RW. Pantes nih, rame banget ya. Makanya itu, kita nggak keduman di dalam ini. Kita di Penuh luar aja itu dah. ibu-ibu. Rapat itu kelihatannya makanya. Eh, masih lama nih. Ini udah lapar bener nih. Ini aromanya ini enak banget rasanya. Sabar, Pak RW, tahan-tahan dikit, sama juga saya juga lapar. Nah, itu datang tuh Pak RW pesanan kita. Nah, ini udah datang Pak RW pesanan kita. Silakan, Pak. Ya, terima kasih, Bu. Nih Pak RW, udah siap nih hidangan kita. Pak, silahkan dicoba. Ngomong-ngomong baru pertama kesini, Pak. Iya, Bu Joko. Iya, saya nih dapat kabar dari warga pada kemari semua kalau makan bakso. Makanya saya ajak Pak RW ke sini, baksonya Bu Joko nikmat rasanya, Pak RW. Baiklah, Bapak-bapak, kalau kurang puas tolong sampaikan ke saya. Tapi kalau memuaskan tolong sampaikan pada yang lain. Udah, ini mah dari aromanya aja nih. Saya udah pengen habisin aja nih bakso. Jangan buru-buru, Pak RW, nanti keselak makan baksonya. Ya udah, Bapak-bapak, selamat menikmati. Saya mau melayani yang di dalam dulu ya, Pak. Terima kasih. Ya, silakan, Bu Deh. Ayo, Pak RW, kita hidangannya kita santap. Langsung kita hajar. Aduh, bener-bener rasanya nih, Mak. Wah, seger ya, Pak RW. Mantep bener teh ini bakso. Bakso Joko Parakan. Mantap, we. Makanya saya ajak sini, Pak RW. Biar enak, nanti Pak RW biar kesini lagi. Siap. Makannya udah belum nih? Udah kenyang. Kalau nggak nambah lagi nih, Pak RW. Cukup. Ntar nyesel lagi, katanya bakso enak kok nggak nambah lagi. Nanti kita balik lagi minggu depan. Ya udah. Ya Bude, sini Bude. Bude, berapa ini dua? Saya yang bayar, Pak RW. Sombong banget lo, baru dapat proyek dikit juga. Jadi 35, Pak. Bapak-bapak ngomong-ngomong dari mana ini? Bude, dari kampung sebelah, Sukamakmur. Hah? Dari Sukamakmur? Bukannya lagi heboh kuntilanak, Pak? Oh, Ibu tahu tentang kuntilanak? Ibu dapat kabar dari mana? Udah heboh, Pak. Kan saudara saya tinggal di sono ada. Makanya Ibu hati-hati, siapa tahu kuntilanak dari sana pindah ke sini. Ih, amit-amit deh, jangan sampai dah. Saya takut. Bu, kalau kuntilanak datang, kasih aja bakso semangkok. Nanti juga dia pulang. Ah, Bapak bisa aja. Emang kuntilanak doyan bakso? Kali, Bu, kalau udah dikasih mah nanti buat siapa kek yang makan? Yaudah, Bu, jadi ngobrol dulu nih kita sama Pak RW. Ini uangnya saya bayar, Bu. Ya. Makasih, Pak. Tuh, Pak RW, saya yang traktir. Buat sejarah Pak RW tuh, kita makan bakso di sini. Belagu lo ah. Catat aja, Pak RW. Ini anggap saja sejarah. Saya pernah naktir bakso kepada Pak RW. Iya, gua catat. Teh, ngomong-ngomong ntar malam kita kasih sesajen itu kuntilanak, biar nanti dia nggak ganggu warga kita. Setuju, Pak RW. Biar dia nggak ganggu kampung kita lagi. Ya udah Teh, mendingan kita pulang langsung ke pasar. Kita beli sesajen tuh, kelapa, pisang, kembang, sama lisong dah. Ayo. Ayo udah kita berangkat. Tin, bener nih lewat sini. Iya, kayaknya bener Pak Titin lewat sini. Ah, gua nggak yakin dah Tin lewat sini Tin. Daerahnya serem banget. Bener Pak Tuti lewat sini. Gue inget makanya jalurnya kayaknya lewat sini nih. Tin, jalur ke sono bukannya kuburan Tin? Iya sih, tapi kan sebelum kuburan ntar kita belok kanan dulu Pak Tuti. Tin, apa kita balik aja kali ya? Jangan Pak Tuti, kan kita mau ngambil obat buat emak. Ya udah, kita bismillah aja. Ya udah yuk. Pok, Pok. Apaan sih, Tin? Pok. Ada apaan sih, Tin? Ya, Pok. Apa, Tin? Itu. Apa? Itu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Tin. Gue jadi takut, Tin. Baca doa, Tin. Tin, baca doa, Tin. Tin, itu mah doa makan, Tin. Oh iya, gue lupa apa tuh, Tin. Ih, gue jadi takut, Tin. Yuk kita kabur, yuk. Ih, Yuk kita lihat sajian yang tadi malam kita taruh. Ya, masih ada tuh. Waduh, itu masih ada itu. Wah, kuntilanaknya. Kuntilanak dimakan pisang, Bu. Bagaimana Pak RW? Kuntilanak masih di situ? Nah iya itu. Waduh, kuntilanaknya lagi makan pisang lagi. Iya, itu. Pak RW, apa dia kesiangan Pak RW ya? Jangan-jangan kuntilanak lupa pulang nih Pak RW nih. Nggak punya ongkos itu si Kunti kali Pak RW. Ah, lu bisa aja, Poy. Kuntilanak mah dia mah terbang itu. Kagak pakai ada ongkos-ongkosan. Sajennya habis Pak RW dimakan. Doko banget tuh kuntilanak, gua aja sampai nggak kebagian. Makanya Panwar kalau mau makan enak gitu jadilah kuntilanak. Akur tak? Ini kita nyarinya kemana ini? Tahu ini kita juga mau nyari kemana nih si Sobari. Ih, mana ya, Mak? Dia cerita. Cari kemana nih? Ayo dah, cepetan. Emang dia suka ngilang ya, Mak? Hah? Dia suka ngilang Kayaknya ya, emang ya begitu, suka ngilang-ngilang mulu. Dia cita-citanya pengen jadi pemain film. Oh, pengen jadi bintang film, Mak. Samperin yuk. Lah, bener itu. Wah, kuntilanaknya lapar juga ini. Iya, sampai habis duit. RW, gimana nih kita bangunin aja? Pakai kursi nggak mempan. Iya nih, gua aja kesian banget nih sama kuntilanak. Pisang aja itu masih nempel di mulutnya. Coba Pak RW, bangunin aja. Iya tuh, begitu bangunin Pak RW. Yaudah, Pak RW coba bangunin. Kun, kun, kun. Ngantuk banget kali kuntilanak tuh, habis begadang kali Pak RW. Pak RW, ini jangan-jangan kuntilanak asli Pak RW nih. Bulu saya pada merinding Pak RW tuh. Ah, udah siang ya. Waduh, kuntilanaknya bangun. Kuntilanak bangun. Hei, kuntilanak. Bangun lu. Bikin resah warga aja di sini. Banyak orang di sini. Mama. Tuh. Ada apaan tuh rame-rame? Oh, iya, ada apaan tuh rame-rame? Rame-rame. Ada Pak RW juga tuh. Itu jangan-jangan ponakan gue itu. Ayo. Lo lagi bikin resah masyarakat lo. Ini ada apaan Pak RW? Nah ini bikin resah nih warga nih. Ada apa nih Pak RW? Nah ini kuntilanak. Nah, ya Allah, ini si Bari. Hah? Ini si Bari ponakan saya. Hah? Si Bari keponakan empok. Iya Pak RW, ini ponakan saya. Cita-citanya pengen jadi pemain film. Ponakan empok. Berarti bukan kuntilanak ini. Iya Pak RW, ini ponakannya Ma Papat si Bari. Udah seminggu dia dicari-cari sama Ma Papat nih. Baru temu nih di sini. Bari, lu bangun kagak? Lu jangan di sini. Tahu nih emang nih. Bikin resah orang aja lu. Anjing, orang mau jadi kuntilanak. Ah, cita-cita lu orang mau jadi apa kayak jadi gubernur kayak. Kenapa lu jadi kuntilanak? Lah iya, kuntilanak dipengenin. Ayo pulang. Anjing. Ah, ayo cepet. Pulang, ayo. Apaan lu?